Ur d-telli ara tikli ass n ssebt ṣṣbeḥ i temdint n Tizi Uzzu akken tt-nwan yimdanen ilmend usmekti neɣ umulli wis 34 n tefsut n 80 neɣ Imaziɣen akked win n wis 13 n tefsut taberkant. Timsulta i d-yellan s waṭas rrif akked deg ubrid iqerben tasdawit Mulud Mɛemmri, campus universitaire n Ḥesnawa, ur teǧǧi ara wid i d-yerzan ar wemkan, lketṛa deg-sen d ineɣmasen n le MAK, akken ad bdun tikli syenna. Mbeɛd tamesbanit i d-yellan udem ar wudem gar yimsultiyen akked ineɣmasen n le MAK, tecceḍ teswiɛt ar tyita gar-asen, tama s les bombes lacrymogènes, tama s yidɣaɣen. Yiwen n yimsultiyen i d-nemlal yenna-d akken ur teǧǧi ara timsulta tikli-agi, imi le MAK d yiwen i yekkaten ad yebḍu tamurt. Yenna-d akken amer tella tama nniḍen am ikabaren i d-issawlen i tikli, tili ad tt-ǧǧen ad d-tili. Ma d ayen yeɛnan asiwel imeɣnasen n 80, yenna-d akken drus yid-sen. Ad d-nernu kan ad d-nini yiwet n terbaɛt n leɛruc, gar-asen Belɛid Ɛebrika, nwala-ten-id bedden i tlemmast n temdint deg umkan usmekti n tefsut taberkant i iqublen le commissariat amezwaru n temdint, anda d-beggnen tuṭṭfa-nsen deg wayen i f ttnaɣen. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.